Welcome back to my channel Jejaka Paling Seleha. Oke, jadi sekarang nih aku mau buat satu aktiviti di mana aktiviti yang luar daripada jangkauan kamu. Yang kamu tak terfikir langsung. Malam nih aku akan buat podcast paranormal di tempat kejadian. Kontennya adalah konten podcast paranormal. Jadi sebelum itu aku mau bawa beberapa orang dan mungkin akan berubah. Kamu ready ya? 1, 2, 3. Jadi kami sudah di sini. Rumahnya di sini sudah betul-betul di sini sebenarnya tuh. Oh my god, gila. Seram sejuk. Takut pula aku. Tapi tak apa. Okay, nanti aku Rasa satu spotlight tu slow sana tak nampak jalan. Oh ya. Nampak ke? Okay, jom kita explore lagi. Apa kata? Yang ini kita guna yang ini. Buka, boleh? Okay, so sekarang ni kami sudah sampai di lokasi. Ini kalau macam yang kamu nampak ni, ini adalah kawasan rumah yang aku cakap tu. Dan ini adalah rumah yang telah ditinggalkan bertahun-tahun. Ya, lamanya. Jadi kita akan explore di sini insya-Allah. Doakan ya, semoga tidak ada apa-apa yang berlaku. Dan tujuan kita adalah untuk menghiburkan sebenarnya. Okey, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Simpan lagi barang sini. Ya, simpan barang sini. Bisa dekat sini. Nyamuk gitu. Nak pakai masker. Oke, jadi sekarang nih kita berada di sini sudah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Rumah ini rumah kosong dan dia dibiarkan selama berapa tahun sudah kan Dila? Dan sebenarnya fun fact-nya adalah di sini tempat kami dulu. Rumah kami di sini dulu. Assalamualaikum. Ani. Bau kelawar. Dia bau kelawar, Beb. Ini ya, ini rumah. Tokek. Tokek Dila. Besar tokek. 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 Besar tokek tu. Tokek bukan apa. Tidak ada apa-apa pun tokek. Dia flash bila. Jantung. Itu tokek, Beb. Dia besar yang tokek. Tidak ada apa-apa pun, Dek. Nggak Awas terekam tu, mikrofon. Macam anak biawak. Itu tadi itu tadi tokek. Ni mahal dia guys kalau dia jual. Ni. Kalau kamu tahu ni tokek ni mamak buat daripada Indonesia dulu. Kan ni. Kan buat daripada Indonesia dulu. Besar kan? Besar sudah sekarang dia. Banyak anaknya ni. Okey. Jadi kita akan sambung explore lagi. Dia rumput di rambutnya. Gila. Okey, sebenarnya untuk pengetahuan kamu, kenapa macam kabur ni? Untuk pengetahuan kamu, tak boleh buka kan dia tingkap ni. Bismillahirrahmanirrahim. Coba buka dia lah. Tabe. Coba buka. Dek tabe. Tabe. Allah Akbar. Buka dia. Tabe. Assalamualaikum. Please saya dia kurang ajar. Tabe. Oh, kelawar. Dia banyak yang kelawar. Kelawar dalam. Banyak. Untuk berada. Assalamualaikum. Sudahlah ya.
Itu lagi. Dan kita akan Dia ada turun. 4 luar rumah. Dari Tapi tangganya. turunnya hati-hati ya. Dia tak ada Setir tangga. tangga. Ini kayak Sekejap. tak ada. Ya Allah, ibu mengandung. Oke. Oke. Jadi Ini bekas rumah kami, ini Beb. rumah kami dulu. Beb. Rumahku. Ini bak kolon. Ini bawa kolong kami. Ini rumah Bukan ada di bawah sini. Inilah rumah nih yang kami tinggal dulu. Dan kalau kamu perasan, kalau kamu ingat yang cerita Datuk tuh pasal anak buahku tuh, rumah ini lah nih. Rumah ini lah nih, man. Oke, jadi sekarang nih aku akan cerita dengan kamu apa sebenarnya yang berlaku di rumah ini. Oke, kita start dengan satu kisah di mana kisah ini sangat dekat dengan kami. Di mana time tu dia ada bersangkut paut dengan kakakku, adikku dan juga aku. Dan Aiman, mungkin kau tak pernah dengar cerita ni. Sebenarnya kami pernah cerita di satu podcast Datuk dulu. Cuma untuk kita rasa vibe dia lebih seram dan lebih dapat, kita mau tahu di sini apa sebenarnya berlaku. Okey, Dila, boleh start. Okey, begini. First tu, kami bukannya berasal daripada si kampung sini. Kami tinggal di kampung pada satu hari tu. Dan bapakku dapat tawaran kerja di sini dan kami berpindah ke sini. Dan macam kamu boleh tengok, rumah di belakang ni, inilah rumah yang kami duduk tu. Yes, Okey? betul. Dan apa kisah di sebalik rumah ni? Jom aku cerita. Baik. Pada masa tu, kami baru sampai daripada sini dan kami orang baru tak kenal jiran-jiran lagi. Ya. Kami tak kenal langsung jiran-jiran kami siapa. Jadi time tu kan kami kasih masuk barang-barang kami dalam rumah ni tanpa kami membuat satu tradisi. Sebenarnya kami Bugis ni, kami ada satu tradisi di mana apabila kita pindah rumah, kita kena bagi kami kena bawa nasi dan simpan di posak bola. Pusat bola tu. Posak Sudut bola tu rumah. adalah pusat rumah. Okey, sudut rumah lah. Iya, Pusat betul. rumah. Bucu-bucu rumah. Bukan bucu, Bukan. dia pusat Dia yang kau rasa pusat, tengah-tengah. tengah-tengah. Tengah-tengah rumah. Tapi kan yang masalahnya di situ adalah kami naik dan yang duluan naik tu adalah Anak saya. anak dia, baby tu, si Denden tu dengan mama kah? Iya. Mama yang naik dengan si baby. Jadi kan kalau kau fikir, okey, time tu okey, dapat cerita pasal situ lah. Lepas tu kami naik, tiba-tiba time tu kami rasa lapar. Kami semua rasa lapar, jadi kami masak Maggi kari dengan masak nasi. Kami sudah makan semua. Habis makan tu kami serentak habis makan semua, kami pergi cuci tangan man. Kami cuci tangan time tu, kami tinggalkan si Denden sendiri. Dan aku orang terawal daripada cuci tangan tu naik. Aku tengok si Denden macam something. Badan dia biru kan dari situ. Betul. Badan dia biru. Jadi kami semua terkejut. Kami terkejut. Lepas tu tengok si Denden macam susah bawa bernapas, macam tak bergerak betul. Jadi time tu dia lah cak cerita dengan orang apa yang jadi time tu. Dan tu yang jadi ni ada mama angkat saya punya mama. Kira kakak angkat kami lah. Dia datang pergi rumah time tu kami makan. Dia datang, dia terus pergi bilik tu. Dia yang tengok anak saya. Dia yang pergi tengok anak saya. Dia bilang, "Wih," dia bilang, "kenapa kamu kasih tinggal si Denden sendiri dalam bilik? Kau tengok hitam sudah dia punya biji mata, bagian muka macam warna biru ke biru ungu." Lepas tu kami ni yang, "Iya kah?" Jadi mama aku tiba-tiba pergi ambil lah saya punya anak tu, pergi angkat. Anak saya memang tiada sudah keluar suara dia menangis, tiada keluar suara. Cuma dia yang mata pergi atas kah yang begitu saja. Iya. Jadi time tu kan kami semua dalam keadaan yang huru-hara. Jadi kami terus naik kereta. Kami naik kereta tu tak boleh bergerak langsung, berat. Ya. Berat. Jadi kan okey, kami usaha juga sampai kereta boleh bergerak. Time tu kami seorang-seorang dirasuk. Aku, mamaku, seorang-seorang. Jadi tapi kami melawan time tu. Pas tu kami pasang kami pasang surah Yasin sama surah Ayatul Kursi. Sampai satu tempat tu, di mana tempat tu kami boleh berobat. Dan pakcik tu bantu kami di situ. Jadi kan kalau kau perasan pokok pangkal ceritanya adalah kami naik tu, mamaku naik tu tempat sampai dia bawa si Denden. Jadi kenapa si Denden tu kena gitu? Sebab mungkin penjaga rumah ni bersangka bahawa itu adalah makanan ataupun sajian yang dorang bawa
macam hadiah untuk kau, wahai penunggu rumah. Jadi Sabtu sudah ada yang kena. Sabtu lah kami punya tradisi Bugis, kalau masuk mana-mana rumah baru mesti letak nasi ataupun apa-apa telur kah ditusuk kosak bola, begitu. Betul. Dan ada lagi sebenarnya cerita sini Man. Rumah ni dia sudah berpuluh tahun. Yes. Berpuluh tahun yang memang lama ditinggalkan kosong. Pas tu kami je yang first time masuk sini, kami je yang dapat ni rumah yang paling lama. Iya, paling lama. Paling lama. Lepas tu sebelum rumah ni jadi rumah, dia adalah Ada masjid sejarah. yang lama. Iya, masjid. Tapi tak ada orang bagi tahu ke kawasan sini kawasan. Sebab kami belum kenal. Iya, Belum belum ada kenal. Lagi kenal pun kami orang. datang tu macam maghrib-maghrib. Iya, Macam maghrib. mana boleh dapat kawasan sini? Siapa yang Sebab suggestkan? sebab rumah ni yang ada kosong kan lagi. Dan itu semua penuh. Rumah ni Penuh. ada kosong, jadi kami tinggal sini. Di sini yang tanpa kosong. ada orang bagi tahu. Sejarah-sejarah. Tanpa Korang yang cari sendirilah. Jadi kami korek-korek rupanya di sini. Asal usulnya rumah ni dia bukan rumah gini. Dulu dia adalah sebuah masjid yang lama, lepas tu dirubuhkan sebab ada meninggal. Imam di sini meninggal. Dia meninggal wallahu alam lah. Cuma dia meninggal dalam keadaan yang pelik sikit. Ya, aneh. Aneh sikit lah sebab yalah dia punya kemaluan tu berdiri berdiri. Jadi semua orang pelik lah. Mungkin adalah benda-benda mungkinkah. Jadi di korek-korek pokok pangkalnya adalah arwah tu dia macam ni, macam guna benda-benda yang tak baik lah dalam mungkin Itu kami dapat cerita tu dari orang-orang lah, Ben. Orang-orang di sini. Orang sini. Jadi begitulah. Tapi yang pasti selama kami tinggal di sini berapa tahun, kami tak pernah rasa pun ketakutan, rasa Iya, takut kah. Walaupun di sini ada 4 rumah, kami di tengah-tengah situ, kami tak pernah rasa takut yang takut ini kan. No, kami rasa macam okey je, biasa aja. Gitu. Dan masa kami masuk di sini, sebenarnya kami ada jiran kami di sini. Dia orang Filipin. Ya. Tapi dia tidak percaya benda-benda begitu. Jadi dia tidak bagi tahu kami lah. Tapi time kami pindah di sini, kami selalu terdengar bunyi macam tengah malam tu bunyi orang memasak, cuci piring. Iya. Lepas tu dia selalu cerita dengan kami yang apabila dia mau mandi, sabunnya hilang. Padahal baru saja dia letak sabun tu di tempat tu, tapi tiba-tiba hilang. Kalau macam kami jalan pergi bandar pun, dia selalu dengar. Dia sangka kami ada di rumah, padahal kami tidak ada di rumah, Beb. Yang ada orang cuci piring, masak. Itu. Tapi yang si Filipin ni jahat apa? Dia tak percaya. Dia tak percaya, benda Pak. begitu. Jadi dia ni lama baru dia bagi tahu kami yang sebenarnya. Dek, kopi paling lama, Dek. Jomlah kita ke sana dulu. Kenapa? Aku tak selesa. Man, sebenarnya kan Man, banyak lagi sebenarnya kisah-kisah di sini. Cuma kalau kamu tahu lah apa kisahnya lagi, apa penampakannya. Sebab aku sendiri personal, aku mesti ada rasa takut-takut sikit, tapi tidaklah takut yang takut ke. Dan aku nak pernah, syukur alhamdulillah, tak pernah nampak penampakan di sini selama tinggal di sini dulu. Dan sebenarnya mamaku dan bapakku lah banyak cerita dan ataupun dorang yang dorang nampak lah selama sini. Sebab bapakku jenis yang kalau balik subuh pun dia siram bunga. Subuh dia akan siram bunga, pergi keliling belakang apa semua. Jadi begitulah batu yang benda-benda benda-benda yang mungkin orang boleh cerita dengan kau. Jadi Mak Mama, Kenapa, Mak? kenapa? Kenapa? Salam ka juga anakku sampai sini. Iya. Anu tu nak bahaya tu sini. Kenapa? Yang penting kau beri salam lah. Kau beri salam ka juga. Mak, gini, alang-alang. Mama kan kita kan Ada juga kami Mama, beri salam. Mama sama Bapak kongsi cerita apa-apa yang pernah Mama nampak kah? Iya, Mak. Duduk sini. Sini, Mak. Jemputan. Duduk Pak, duduk situ Pak. Duduk situ Pak. So, okey, untuk pengetahuan kamu, bapakku sama makku ni, dorang banyak benda sebenarnya cerita yang dorang nak cerita dengan kami. Sebab takut ada apa-apa. Tapi tak apa. Okey Pak. Sini Mak. Okey. Aku mau Mama sama Bapak cerita. Dek, bagi orang mic Dek. Cerita apa-apa benda yang mungkin kami patut tahu sebenarnya. Selama kita tinggal di sini kah, apa penampakan kah, Mama nampak atau Bapak Sampai nampak. sedekat Pak Iswisya. Okey. Go. Di sini kan itu hari pertama kami pergi sini, naik sini. Banyak orang di sini, orang lama lah bilang di sini seram. Dia bilang banyak penunggu, tapi aku tidak pernah juga takut. Tapi memang adalah pasal dulu cucuku anaknya si Dila. Terus kasihan dia
hitam semua badannya, jadi kami bawa lari pergi jumpa dukun lah, kasih anu dia. Yang itu Sampai kan kami kerasukan sama si Daus. Nah, sampai sana. yang itu mak kamu bisa cerita tadi. Jadi ini yang cerita lain mak, ada lagi yang mama pernah nampak ke sini, bapak pun kalau bapak ada pernah nampak ke sini. Kalau ini rumah ini memang pusat dulu dia ini adalah satu surau. Iya, surau. Surau lama. Ada satu hari petang, masa itu saya siram sayur. Dan sayur lah depan rumah ini kami ada tanam sayur, tanam ubi. Oh ya, kebun mama kan sini depan. Kami sambil siram-siram cabut-cabut rumput. Itu pun udah di pas maghrib lah, lebih kurang dalam jam 7. Oke, jam 7 malam. Jam 7 tiba-tiba ada pokok ubi itu bergoyang. Ya? Ya. Pokok ubi? Tuh, ubi kayu kan saya tanam di sana tinggi. Tinggi. Bergoyang. Ingatkan anjing. Oke. Oh, ini bergoyang macam anjing. Tengok begini, enggak ada, bukan anjing. Habis itu saya tarik nafas, baca Fatihah. Tengok ada atas bukit situ. Iya? Berdiri, tinggi, hitam. Itulah yang siswa nampak, yang dari bukit sana dekat masjid. Season kena Dia kejar turun, itu. Oh iya, tinggi, Iya, abang kok Hitam. kejar hari itu. tinggi. Oh iya, Pak. Ya, tinggi di situ, di bukit situ. Dia berdiri hitam, Tapi tinggi. bagus lah, dia tidak mengacau. Tapi dia tidak mengacau. Bagus. Woi, Yang rumah ini kalau dia datang wangi nih rumah. aku macam motor kencing tapi aku Terang. tahan Daus. Aku Terang takut, itu. takut juga, tapi macam mana mamamu sudah naik, tinggal aku situ. Dan kalau pulang kayak di parit ini kalau salah Kan dia di rumahmu kan dia wangi. Aku Oke. tahan saja. Oke, Mak cerita apa pasal wangi di sini? Di situ di rumah kakakmu si Dila dulu. Sana Kalau ada penjaganya, dia wangi, limpas wangi betul, wangi. Oh iya kah? Ya, wangi betul. Jadi itu rumah memang dia tidak boleh kita kotor-kotor di situ, mesti mau kasih bersih. Mesti kasih bersih. Kalau macam ada kotor-kotor, memang dia datang kasih wangi betul. Pokoknya wangi betul itu rumah. Oh iya. Iya. Inilah bagusnya, kasihan dia tidak pernah kacau-kacau juga kami. Itu salah pertama si Dendeng, pasal kami mungkin ada kami lupa. Salah. Ya Lupa salah. kami. Ya lupa. Jadi mungkin lah itu mungkin pengajaran juga satu itulah. Jadi kami balik dulu, baru kami naik balik. Gitu. Dengan cara semua penjaga rumah yang di sini nih dipindahkan ke pokok belakang, pokok ara Iya. yang besar di belakang. Oh iya kan? Iya, iya, Tapi dikasih pokok pindah. ara tuh yang dikasih pindah di sana sudah ditebang. Oh iya. Oh pokok yang besar Iya. tuh. Tapi kenapa dorong tidak tebang sampai habis? Iya. Sebab dorong tahu, dorong tebang Dorong tahu. separuh daripada Sampai satu. sampai dilarang lah budak-budak pergi situ. Nah, dilarang budak-budak Dilarang pergi situ. budak-budak. Oh siapa yang kasih pindah? Bapak, tapi Ada yang dukun yang tem si Denden, Denden oh, sakit kan, oh. kita gerak keluar. Oh itu. tapi bagus ya, ini penjaga ini bagus buat dikasih pindah dia, oke juga dia. Oh Jadi dia kasih menerima pindah lah. dia, tapi dia mengasih tahu jangan ada budak selalu main di situ. Oh. Begitu. Ada Oh man, besar. pokok tuh mana ada di belakang sini. Iya. Dia pernah ditebang, cuma tidak ditebang habis, sedikit jak dipotong. Mati, Tapi lepas akhirnya sudah, mati jauh Belakang dari sini. Ini belakang sini jak. tinggal pokok. Tinggal batangnya aja. Oh iya. Terus tuh bukan syirik, tem kami masuk rumah nih. Penjaga tuh cakap lah, sebelum naik kami mesti letak Telur. tanah tuh sentuh di sini. Iya. Tapi mesti dukun tuh yang sentuh. Tanah letak di sini baru boleh masuk. Oh iya. Lupa itu hari kita bawa nasi sama telur. Punya mau. Kosong kita naik, bagasan kita tidak tahu Bawa beras dulu apa-apa. naik, bawa beras ke nasi ke dalam periuk, taruh di atas. So memang itu adat kita bahkan kalau mana-mana. Naik. Ya, Bawa di tapi dulu. kami memang tidak tahu apa-apa itu hari kesian. Ya, Jadi saking kan ruara. Lepas tuh yang obat kami tuh cakap kan yang penjaganya terlalu marah sebab dia pertama kali lagi Ada orang tinggal ada situ orang kan. Iya. situ, lepas tuh ndak lepaskan apa yang dia mau. Iya. Jadi dia sangat marah. Oke Pak, selain daripada cerita yang si Denden tuh, sama aku pun baru tahu nih lama kamu sebenarnya aku nggak tahu man. Ada. Penjaga rumah nih dikasih pindah pergi di pokok tuh. Sebenarnya aku nggak tahu. Kan Ada- sekolah. ada Oh ya aku sekolah dulu. ada daus perawan juga di sini, cantik yang Hah? panjang rambut. Ya perawan. cantik, iya. Iya, itu Ramai di Oke, sini. Cak, Tapi cerita. bagus, dia tidak mengacau. Siapa yang cerita nih Mak? Bapak. Oh iya. Tapi bagus juga. Man, Darah sudah di man, sini. kau nampak nih, Dikasih pindah. kau nampak nih kelapa nih. Kamu tengah kelapa nih, tembunyi. tembunnya si Denden. Mm-mm.
Bukan tembuni anak buahmu yang Anak buahmu. sana. Anak si Anak si Zuan. Zuan. Oh, anak Sizwan. Oke, begini. Anak Sizwan. Kami Bugis, Mm-mm. Sinoval, anak buahku juga. Kami Bugis kalau melahirkan anak, uri, kau tahu kak uri? Uri itu kami masuk ke dalam toples serta bahan-bahan apa semua. Lepas tu tanam dengan pokok kelapa. Inilah. Kelapa yang ada ini biar ditanam. Jadi tengoklah ni pokok kelapa tumbuh. Inilah tanda lahirnya. Dan mostly semua kelapa-kelapa di Melewar ni kau nampak depan ni. Iya, Ini semua semua tembuni-tembuni orang. Tunggu di mana ni budak-budak yang lain. Tembuni-tembuni orang yang pernah lahir di sini. Iya. Nih kelapa-kelapa yang kau nampak nih di atas Semua tuh itu itu adalah punya tembuni-tembuni anak orang semua. Depan nih kelapa-kelapa nih semua tembuni-tembuni orang. Tak boleh terbang suskan. Boleh juga. Boleh jat terbang tidak ada Boleh. masalah. Tidak ada masalah. Ya. Heeh. Dia Gitu. punya adat yang begitu. Ada begitulah. Bugis, Dan untuk simpan oke sepanjang kita tanam uri itu kan, sepanjang kita tanam uri itu kita kena jaga betul-betul. Iya. Kita jaga betul-betul, tak lilin setiap petang. Sebab kalau tidak takut ada Ada kunyang apa itu kunyang? parakang. Itu dia gali dia Ada makan. parakang akan gali akan. Mesti petang begitu. Berapa lama bakar tuh Mak? lilin. Berapa lama kita mau kena bakar lilin jaga? 1 bulan. 1 bulan Ya, kadang-kadang. 40 hari lah begitu ya, 40 hari. Habis pantang lah. Heeh. Habis pantang. Sebab kadang-kadang ada efek juga kalau macam uri itu dimakan, ada efek dengan ibu yang melahirkan tuh. ya. Mm-mm. Gitu. Oke, selain itu Mak, adakah lagi yang cerita-cerita orang di sini kah pasal apa yang berlaku sini kah selain daripada rumah sini kah, di kampung kita nih? Saya banyak benda aku nggak tahu sebenarnya. Bapak tahu. Pak. Oke, Bapak kan kerja di kilang. Mm-mm. Coba cerita Pak, selama Bapak jadi security 24 jam, malam, subuh, apa perasaan Bapak selama menjaga security? Pernah Bapak macam diganggu kah? Karena Atau pernah ada saya benda-benda pernah yang- balik jalan kaki jam Oke, diam deh. Oke. time tu belum security lah, masih kerja dalam kilang. Hmm. Balik jam 2 Hmm. Lepas tu saya rehat sekejap, 2:30 saya jalan kaki dari kilang pergi sini. Oh ya? Ya. Mm-mm. Dekat masjid itu ada pokok kelapa bergoyang. Iya. Ya, kan ada simpang itu yang turun begini. Hmm, Simpang hmm, 3 tuh di hmm. situ. Di situ. Oh, enak. Itu Ada- cuma tidak mengingat lah. Anu lah orang bilang. Pontianak. Iya kan? Di batu situ. Oh iya, ada batu kan Ada situ. situ batu. Dia duduk di batu Di situ. simpang 3 tuh. Simpang 3. Sini. Kita sini jangan naik sini. Kita tidak kacau dia tidak mengacu juga tapi sama kita tidak kacau. Iya. Artinya Dia tak pun kacau. macam orang biasa juga, sama juga kita. Wangi. Mm-mm. Sama Iya. juga dengan kita. Lepas itu dia terus dia angin kuat atas kepala aku. Dia terbang. Enggak. Iya. Mati kuah. Tengah malam tuh dia balik. Tapi dia tidak apa-apa juga. Sama. Yang abang si tahu sudah ini. Iya, Itu itulah. dia jalan kaki juga dari kilang. Dia jalan kaki, dia jumpa yang saya jumpa itu orang tinggi. Mangam di Hitam. bukit situ. Di bukit itu Hitam. tinggi. Oke. Tadi. Iya, oke. Oke, ini aku coba saya lah. Tada masa bapak aka baca rata, aka dengar arang. Kau pernah dengar kah Allah aku. Kau pernah dengar kah bapak kalau tidur yang bunyi gigi? Bagata tak ada sarang sana. Yang Sarang sana? tangga bapak Mananjak, tanjak tanah. tanjak tempat tah. Babanya ta. Sulit maki bang. Sebab bapak kan sakak bagata, kala tadar. Jadi babanya ada nah tuh basaal. Iya. Basaal. Oh. Sulit maki bang. Oke. Oke. Kami anu sak kesayang kami pernah tinggal di sini. Ya, Kami oke. tidak pernah mengacau. Jadi orang sini pun yang penjaga. Tidak pernah juga ada kacau kami. Jadi kami pun Alhamdulillah. kasihan. Ya. Oke juga aku punya pendapatan di sini, kesan penghidupan di sini bagus. Jadi kami itulah kami berkebun terus di sini di depannya. Pasal kami suka di sini juga. Ya, kami tidak kacau kamu. Tidak kami kacau. Kami Dia datang pun sini tidak kacau cari, kami. Ya. cari makan. Cari makan sejak kesian. Jadi dia tidak kacau kami pun tidak mengacau. Oke, sebenarnya tadi tuh kenapa kami terkejut sebab apa yang dia cakap tadi tuh sepanjang bapakku bercerita tadi, adikku nih dengar macam bunyi, faham tak? Kalau orang tidur, faham kau? Boleh. Bunyi gigi yang gitu. Jadi adikku dengar. Lepas tu kau faham? Kau perasan tak? Kau perasan tak macam ada bau kelau, ayam. bau Keluar yang kita hidup tadi. keluar bau dia sini. kan? Sama anu, Sepinggap tu terbuka. sama kamu tidak dengar antakan Kaki. antakan, Hmm. kan? Ya, Lepas Iya.
Beb, kalau kamu ada dengar sesuatu kamu komen aja ya. Ya, sebab Kamu ini kami komen. guna Tapi ini ini hanya suara kami yang kita dengar. Jadi macam suara lain yang bunyi itu bukan yang kami. masuk tuh itu bukan Itu selain daripada kami. Sama Memang, bunyi siul tuh si Daus pun dengar tadi. Tim aku cakap. Oh, paham. Dari sana deh. Balik lah kita. Macam dia suruh, Ya? macam dia suruh Ya, balik. kita cerita tempat lain lah di sana. Macam dia suruh, dia suruh balik. Mungkin dia bilang tengah malam sudah nak balik lah. Balik, dia suruh balik. sebab signalnya tadi 3 kali tuh. Aroma, Iya. aroma anu 3 kali signal diantak. Oke, jadi kita akan sambung di rumah nanti untuk cerita-cerita seterusnya tentang tradisi Bugis kah yang kamu mau tahu. Kita cerita di rumah nanti. Let's go. Kejap. Man, bantu aku kejap. Ambil anu. Kau nanti kejap ya, aku mau ambil footage dalam rumah ini. Ada anjing kah? Kopi. Bagus lah Bibi, rasa manjing. Ya, dia jaga. Mana, kenapa? Barang apa? Bagus ini anjing. Mana, Dek? Juga, Bang. Bapak lah Bantu dia. kejap. Mana? Daus bapak lah Bibi. Bantu aku kejap, Pak. Mana? Apa kamu lihat? Sana, Mak. Aku ambil montage. Sana, Pak. Bukan. Jadi kita tidak jumpa kuburan tuh, jadi kita minta tolong dulu sama cikgu baru kita bisa dapat. Ya.